Tuni Mate khan lian 12 a tang 1na pan 8na ciang i sim hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah ganhing tawh biakna sangin hehpihna ka deihzaw hi, ci-in ah tuni teltakin ah hong gen hi. Tuni nungzuipite in ah lolai khat a tot uh tak ciangin ah lolai ah mangbuhte zukin ah a nekna uh hangin Farisai mite le thukham hilhsiate in ah bang hangin Sabbath ni in ah hih bangin ah gamta thei ahi hiam, ci-in ah mawhsakna thu tawh Topa Jesu kiangah hong pai ahi uh hi. Sabbath ni siangthosak ding, Sabbath ni Pasian ni, Sabbath ni in ah na sem thei lo ding cih pen thukhun ahi hi. Tuni in ah Topa in ah tua thukhun i ngimna, tua thukhun i khiatna teltakin ah hong gen ahi hi. Tua thukhun a langpang hi lo in ah tua thukhun a kicingsak zaw ahi hi, cih zong tuni in ah i tel ding kisam hi. Thukhun i cih tak ciangin thukhunte in ah mihingte phattuam nading ahi hi. Mihingte lamlah nading ahi hi. Mihingte a cingkep nading ahi hi. Mihingte mawhzon nading hi lo hi. Mihingte thangsiat nading hi lo hi. Mihingte siat nading hi lo hi, cih eite in ah i tel ding ahi hi. Tua manin ah Lai Siangtho Lui sungah eite in ah i et tak ciangin innkuan sungah innkuan lutangte in ah hih Sabbath ni a tun uh tak ciangin ah a innkuanpihte ahi zongin, a nasemte ahi zongin, a ganhingte ahi zongin hih Sabbath ni in ah tawlngasak in ah, tawldamsak in ah a om ding pen a vaipuak uh a tavuan uh ahi hi, cih Paikhiatna Lai Siangtho khan lian 20 a tang 10na sungah eite in ah i sim hi. Tua manin ah kamsangpa Isaiah in ah Isaiah khan lian 58 a tang 13na sungah zong en lehang Sabbath ni in ah Pasian lungkimsak ni ahi hi. Pasian deihna bangin a gamtat ni ahi hi, cihna thu eite in ah i mu hi. Tua manin ah eite in ah a tomin eite in ah en lehang Sabbath ni in ah mihingte kihehpih nading ni ahi hi. Kihuh kipanpih nading ni ahi hi. Pasian i lungkimsak ni ding ahi hi, cih eite in ah i phawk ding ahi hi. Tua manin ah tuni in ah Topa in ah eite bangzahta in ah eite in ah thu i ngen zongin, bangzahta in ah ganhing tawh biakpiaknate i nei zongin, eite lungtang sungah itna, hehpihna i neih kei leh, bangzahta in ah thukhunte i zui zongin, bangzahta in ah Pasian deihna zui ing ci-in ah eite kithumansak, kitangsakin i om zongin, eite lungtang sungah itna, hehpihna i neih kei leh a mawkna ahih lam tuni in ah Topa in ah eite teltakin ah hong gen hi. Kei in ah ganhing tawh biakpiakna sangin hehpihna ka deihzaw hi, cih a thei Topa ahi hi. Tuni in ah Farisai mite bangin ah eite in ah i thukhun zuihnate ahi zongin, i thumaannate ahi zongin, i thukhun theihnate ahi zongin, mite mawhsak nading, mite pampaih nadingin ah eite in ah i zang kha hiam cih i ngaihsut ding ahi hi. Tuni in ah i kim i pam ah gilkial tangtakin ah om mi khat i muh tak ciangin ahi zongin, puan nei lo in ah a om mi khat i muh tak ciangin ah ahi zongin, cina luna khat i muh tak ciangin ahi zongin, thungkia mi khat i muh tak ciangin ah ahi zongin, inn nei lo khat i muh tak ciangin ah ahi zongin, tua nu tua pa tungah eite in ah mawhsakna tawh eite in ah en kha hiam? Bang hangin an nek ding, bang hangin a tui dawn ding zong lo in ah om ahi hiam? Bang hangin ah inn nei lo liangin ah om na hi hiam? Nikten puansilh nei lo liangin ah om na hi hiam? Bang hangin na sem lo na hi hiam? Bang hangin gamta hoih in gamta lo na hi hiam? Bang hangin ah thung na kiat loh nadingin ah, bang hangin ah hoihtakin gamta lo na hi hiam? cih thute tawh eite in ah mawhsakna lungsimte tawh eite in ah i muh masak khak loh nading tuni in ah Topa in ah eite hong gen ahi hi. I kim i pam a om a cimawh a liangvai a gilkial dangtak kisam mite tungah thukhenna tawh eite in ah i et lo ding, mawhsakna tawh i et lo ding, hehpihna tawh i et ding, itna tawh i et ding, panpihna tawh eite in ah i khutte i van a hehpihna itnate i lak ding a thupi masa ahih lam tuni in ah Topa in ah eite teltakin ah hong gen ahi hi. Tua ahih manin ah Topa in ah hih i thukhunte sangin, i biakpiaknate sangin, i thungetnate sangin, mihingte kisapnate, mihingte tungah itna hehpihna lahnate in ah a kisam masa zaw ahi hi. Tuate in ah thukhunte i, thukhun i kicinna ahi hi cih thu tuni in ah Topa in ah eite teltakin ah hong gen hi. Tua ahih manin eite in ah nisim nuntaknate sungah mihingte tungah mawhsakna tawh, kim le pam ah mawhsakna tawh a ente, a gamtangte, a kampaute hi zaw loin, eite in ah kim le pam ah hehpihna tawh, itna tawh en a panpihte i hihna tawh tuni in ah Topa gen ahi. Ganhing tawh biakpiakna sangin hehpihna ka deih zaw hi cih Topa a lungkimsak, Topa i deihna a zui zawte i hihna tawh Pasian min a thangsak, kim le pam a om mite noptuamna a piate i hih theih nading hanciam ciat ni cih tuni Lai Siangtho tungtawnin ah eite in ah tha la ciat ni.